Club Junta, building better Africa. Paja ndinkanena kumanena kuti chaka cha 2024 ndi chaka chimene Amalawi muti muone zinthu, ndipo nokha mwachitira umboni, tazionatu. Chaka chimene chikutha mawachi ndi chaka chimene Amalawi mwaona zodabwisa zimene pa umoyo wanu kapena chibadwireni simunazionepo. Boma la MCP ndi Lazarus Chakwera, chiseko chapana kapena zipi yapana, lero ndi awakungopanga zinthu mosavuka. Zinthu zafika povuta muno m'Malawi, ndipo sindikudziwa kuti 2025 kukhala bwanji tikafika ku nkhani ya njala. Pakali pano pa mvula ndi yasiya kubwera, ndipo chimanga madera ena chakwana kale 70,000. Kodi ngati pano pa Disembala, pa 30 Disembala, chimanga chili pa 70,000, tikamafika Malichi ndiye kuzakhala bwanji? Iyi ni nkhani ina imene aboma akanayenera kuti aziyang'ana mwa diso lalikulu kwambiri, kusiyana ndi kumalimbana ndi zazii. Mwalomo kuti achite tackle ma real issues, iwo ati ali busy kumakonza ma assassins kuti alimbane ndi Boni Kalindo, alimbane ndi wa Bakili Muluzi, alimbane ndi Ntanyiwa, ati kuachita hire anthu akunja, ati amo muno ati alephereka, ati akuatchaja kwambiri, akuakanira kuti iwo popeza amapasa ndalama zochepa nde apase omwewo wakunjawo, ati kukonza chiwembu, ati kufuna kulimbana ndi Boni Kalindo, ati kufuna kulimbana ndi wa Bakili Muluzi, ati kufuna kulimbana ndi Ntanyiwa. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ena omukhonza kuwakwanisa, koma ine ndekha ndiye ndine woopsa kwambiri. Ndipo pano pandikulankhula pano ndili musalima. Taatumizeni amene owa ma assassins achokera ku Rwanda, Nigeria komanso South Africa, atatu amene ali kunamiwawawo, amene akumana ndi minister dzulo madzulo kupangana mapulani awo, amene ali ndi ma shock sticks a 200 meters, amene ali ndi powder omfoora munthu, ati akandifoore ineyo, ati ineyo, ati ineyo ndikomoke. Bwezi pano mukumalimbana ndi ma real issues. Ma real issues ena ali muchipani mwanu, chifukwa tungati kuli chipani chimene kuli makampu, kumene kuli anthu ati aphane, ndiye ndi ku MCP. Kodi mwaziwa kuti kumeneku kuli mabrigade? Kwayambikatu brigade yochokera kumpoto ya mwana wa mulamu athu amene wangosankhidwa kumene kukhala minister, alitu ni ndalama zimene yakuchita fund brigade imene yagawanisa MCP. Tikunena panopa, I can confirm to you kunena kuti ngati kuli kugawanika, ngati kuli magrupu osiyanasiyana amene ayambika mu MCP, ndiye ayambikadi itu, chifukwa tikunena pano ngakhale President Chakwera amene amanyamuka kupita ku Mangochi, wamkulu wa chinyamata sanaziwisidwe, chifukwa chokuti iyeyo ali mu kampu inayo. Kulitu makampu, ndipo anthu aphana. Anthu amene amapanga ma strategy a 20 a 2030 kuti azatenge maudindo ayamba kuzizimuka sopano, chifukwa zikuoneka ngati ngolo kapena ng'ombe zayang'ana kudazipolo. Zinthu zayamba kuvuta mu MCP. Sono mwalo kuti muzilimbana ndi nokhanokha, mukonze mavuto anu amu MCP mo, mufuna muzilimbana ndi Boni Kalindo, pakana kuchita hire ma assassins kuti ati azandichita assassinate ineyo. Muzichita assassinate nokha 2025. Mumalo mwakuti mukonze chipani chanu, mukonze ubale ndi anthu, lero muli busy kulemba anthu through NRB mwachinsisi. Amalawi, ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti a MEC paja alengeza kunena kuti kukhala supplementary registration. Imene ijayo mwayiona ili zii, sakunenapo china chilichonse kuti iyamba liti. Zimene zija zikuchitika chifukwa kuli plan imene yakonza Yofuna kuwonjezera anthu through registration ya bogus. Tikunena pano, ku Ntchisi, ku Mchinji, ku Nkhotakota, ku Dowa, ku Salima, ku Dedza ndi mapati ena a Lilongwe, kuzera nyumba za anthu zimene zili za anthu a MCP, mmene mukumachitika registration ya chinsinsi ku NRB. Ndafuna inu a opposition muziwe zimenezi, makamaka iwe Samia Suleiman, chifukwa ku DPP ku ndikamamuonako munthu amene amalankhula za mphamvu, amene olo akanakhala kuti anali leader of opposition, akanakhala woopsa kwambiri, Samia Suleiman. Choncho muziwe inu a opposition, mukamagona muziwe kunena kuti anzanu akukuti akatanibe. Panopa asegula ma centers m'madera amenewa, akuchita register anthu mwachinsinsi pofuna kuti akhale ndi relevance, pofuna kuti zinthu zawo ziyayendere. Chisankho cha 2025 ati akawine, ndiye akonza mapulani osiyanasiyana. Ina ndi yayipangazana, amuuza activist wawo wa kumwanza okuti anatha ntchito, alibe ntchito, kujambula audio after atapangana mapulani awo, akufuna apange divide and rule. Nkhani ija ayiputa ya Akatolika ija, akuona ngati Amalawi ndi wopusa. Activist wawo wa kumwanza opanda ntchito, kuti anatha kalekale, alibenso ntchito, ameneyo ati wajambula audio, ati kunena kuti a DPP akufuna ayambe pologalamu yokupha mabishopu komanso masistere. Mukuuza ana, mukuuza ndani? Mukuona ngati script imene angaivomere ni ndani? Iniyo mwashosha nokha Akatolika, isirizeni nkhondoyo, koma musanamizire zipani zosusa, makamaka za DPP, kuti izo ndi zimene chipani cha DPP chakonza, ati chiwembu chofuna kuti azipha masistere komanso ati Akatolika, mabishopu. Imeneyo ndiyosagwira chimwene, andikupusa kwanu mmene mmakambirana kumeneko. Munayiwala kunena kuti activist yo ndi waboma, ndipo akuchita kunena yekha kuti sinimatulusa-tulusa ma audio. Ndiye lero tikudabwa kunena kuti malo mokuti mungokambirana kuboma kwanu koko muchitane oni, ndiye yeyo akuitenga nkhaniyo ati kumakulangizani inu, koma iye ali mboma momo. Koma chiseko chikapana kapena zipi ikapana, kaululu kache kamakhala kovutirapo kwambiri. Inu muli mboma momo, mukanangoyitanizana ndikuwuzana mwachinsinsi. Ndiye mukakhala pa meeting kunena kuti ajambule uyu audio ipite ku ziko, Amalawi auzidwe kuti a DPP akufuna azipha masistere komanso azipanga chiwembu mabishopu, pomwe mission iyo ndi yanu, mukufuna muazunguze Amalawi. Imeneyo ndiyosagwira. Mwapangana zinthu zopusa kwambiri. Iniyo mukanakhala madolo, bwezi pano mutachita address mavuto amene ali muno mMalawi, makamaka nkhani ya njala, ndi mmene anthu akuvutikira, ndi mmene zinthu zakwerera muno mMalawi. Do you know kunena kuti padakali pano pa thumba la chimanga lafika 70,000? Disemba latu amenewo, sitinalowe mu Januwale. Nanga tikakafika ku Malichi ndiye kuti zizakhala bwa? Andiso chimanga chimene mukugawachi, chimene mukufuna muyambise pologalamu ya Feed Malawichi, ndi chimanga chokuti si chimanga chenicheni iyayi. Ndi chimanga chokuti mukungogawana nokhanokha a MCP ndi azibale anu, monga mmene mmapangira ku NEEF kuja. M'Malawi muno mwayaka moto koopsa, sindikudziwa kuti zizakhala bwanji. So kairo Mulungu akupolamirani ndi izi za satanic zanu zimene mmapangazi. Ndiye ndi mvula mwayiyimisatu, madera ambiri anthu akuvutika. So mangotu anatha, ndi amene anthu amadalira. Mango anatha, chitezeso chinatha. Kodi sopano anthu sazadya doti? Instead of kuti muzilimbana ndi ma real issues amene angakupezesereni kavoti, koma iniyo muli busy ati kumapanga, ati kumachita hire ma assassins, ati kumalimbana ati ndi Boni Kalindo, amene timpangire mfuti za silencer zija, mfuti zija sizimalira zija, ati anthuwo ati andichite target ineyo, ati ineyo ndikusokoneza boma ineyo. Tapitani muauze a MANEB kunena kuti achite extend period ya ma appointment ya Period yochita ana registration, makamaka amene akulemba mayeso a standard 8, JC komanso MSC, chifukwa ku Malawi kuno, malinga ndi mavuto kafukufuku amene tapanga ife a Malawi First, apezeka kuti ana ambiri sanalipire mayeso, ana ambiri sanachite register chifukwa cha vuto la makobiri. Ndiye olo mukuseka mawa, muziwe kuti ana ambiri salemba mayeso. Izinso zinachitika chaka chatha, and izizi zikuchitika koyamba mu history mu ulamuliro wanu. Mukanakhala ena madolo, bwezi pano mukumapanga zomwe zija mukumapanga, zobera zija, kumapita kumakagula za NRB, kumakagula za ku MEC ndikumapasa anthu ndalama. Bwezi panonso mukuthamanga kumakalipirira ana sukulu, kumakapasa chithandizo chosiyanasiyana ndi cholinga kuti mwina makolo awo atengeke akakuvotereni. Koma mapulani mulibe, ma advisors mulibe. Kaye kayenso tili ndi awo amatchedwa a PAC, makape okhaokha a PAC. Palibe chimene chimapanga iwo, palibe chimene chanzeru chimene amachiona. A PAC to ali ngati chimodzimodzi ma commissioners amene amapanga za ndege, kungonama kuti enawo ni mabishopu basi, azipita mutchalichi kumakangotchula Chakwera, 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 Chakwera. Muli makape okhaokha. Chimene mukufuna inu ndi ndalama basi, palibenso china chimene mukufuna. Palibe chimene mungapange chanzeru apart from kufunafuna ndalama, kumaba nawo limodzi abomawa. Ana ambiri sanalembese chifukwa cha umphawi, makobiri kulibe. Instead of you kuti muzipanga zinthu zangati zimenezo, mukawathandizire ana, lero mungokangana, mungokangana makampu osiyanasiyana, achina brigade ku MCP ko. Ndi apa mwakonza inu phwando lokuti ati la end of year party ku MCP headquarters. Ndiye ndi apatu chifukwa cha makampu oyimba amene amafuna kukayimba kumeneko atengedwatu, atengedwako ndi wa MCP zanu, akukayimba kumalo kwache. Kodi tumuphana? Simunati muphana, sizinati yayi. Zambiri tiziona makamaka mu chaka chimenechi cha 2025, chifukwa anthu enatu anazichita position kunena kuti 2030 iwo azakhale wina, wina uchene mu 2025 akhala speaker, makamaka 2030 azakhala speaker basi, kukonzekera upresident, winayo azakhale vice. Ndiye kwabweratu, kwabweratu mwana wa alamutu ochokera kumpoto uko amene akuchita control zonse. Ndipo kapulani kathu nkonena kuti mwana wa alamuyi ndi mwanathu wa nyumba komanso ndi chemadeya ndi amene ati azakhale pasogolo 2030 ife tikapuma. Koma ali nyodo. Koma mukuiona nkhondoyo, inu a MCP? Mukuiona nkhondo ya ku Mozambikiyo? Mwaona ma Mozambicans amene akuchoka ku Mozambiki ndikumabwera kuno ku Malawi? Mwamva kapena mwina simunamve kapena simukuona? Ndalama zakukhambwirani ndiye zakusekani m'maso. Mwayiona nkhondo ya ku Mozambiki? Ndipo mwafufuza kuti anthu akuthawa chifukwa chani? Anthu oto akuthawa chifukwa chobera mavoti, mavoti sanayende bwino. Zimene zingati simuzitenga mwa serious, zizachitikanso kuno ku Malawi. Ndipo mulisunge date la lero. Kaberedwe kanu kamene mukubera zisankhozi through Smartmatic komanso through other means, siku lina muzanong'oneza bondo. Ndipo Mulungu sakugona, Mulungu sakulola za uchisiri kuti zidzachitike. Koma ndafuna ndingokupasani warning kunena kuti ngati simusamala, zija zikuchitika ku Mozambiki zija zidzachitikanso muno m'Malawi, ndipo osati larger scale. Mukuyenera musamale kwambiri inu a MCP, chifukwa pena paliponse palibe pamene mukukondedwa, palibe amene akukamba zabwino za inu, ngakhale ndi mwana yemwe. Ziko lino pena paliponse aliyense wadanaye kukhosi Chakwera. Koma popeza anthu omuzungulira amapita ndikumakamunamiza, kumamunamiza kuti a zonse zili bwino bwana, ndipo anthu akukukondani, komanso pano pa kapulani kathu kobera kakuyenda bwino, siku lina muzandikumbukira. Izi zikuchitika ku Mozambiki zi musazichepese. Ndipo ziko lathu ndilomvetsa chisoni. Ndizomvetsa kale chisoni, chifukwa mukaona mbali ija ya Tanzania, kupatula nyanja ya Bedwayi, madera ena ngati ku Kiyera, ku Duduma, kumene kuja kunali ku Malawi. Komanso mukafika pa Jenda apa ndi part of Mchinji, kunali kumene kujako ku Malawi, koma dziko la Zambia linatengako. Komanso mukalowa mbali ya Mangochi ku Mozambiki, muona kuti kunalowedwanso kale Malawi, analandidwa. Mukapita ku Mozambiki border, mukawoloka kupita ku Milanje, kuvira uyo, kukafika tikamapita ku Guruwe uku, mukapeza kuti kumene kujako kuli chikwangwani cha "Welcome to Malawi". Nthawi imeneyo ya Major Serpa Pinto analandaso. Kodi sowano kuno kutayamba nkhondo, Amalawi adzathawira kuti? Nanga maiko amene wawo atangoti akwiye ndikunena kuti ife tikufuna tigawane, basi dziko la Malawi tilapita. Ndiofunika kusamala kwambiri mukamapanga mapulani anu obera. Musogoze dziko pasogolo, muwasogoze Amalawi osauka amene alibe china chilichonse. Kodi amene wawanga adzapite kuti pologalamu yanu yobera imene mukupangayi? Ziwani ya opposition kunena kuti a NRB asegula masenta, ndipo inu a Sameer Suleman amene ndimakutengani wamphamvu, achina Navicha, achina Ben Phiri, tafufuzani kumene kumuone. Inu achihana, tafufuzani. A Timothy Mtambo, tafufuzani. A UDF, tafufuzani muone anzanu asegula masenta achinsinsi, akuchita register anthu mosaziwa ziko. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka. Komatu uku ku UTM, uku ku UTM, ku UTM, ati andiyitana, ati ndikayankhe milandu, ati akuluakulu achipani andiyitana ku Lilongwe. Inetu sindipitako. Pamene muti muzazindikire anzanga kuti nthawi yakutherani, muyambe zanu mochedwa. Nthawi ino mukanayisiya chipani cha UTM cho chinapita ku convention kumene inu munakanako. Ndikuona ngati nthawi ino bwezi pano mukupanga zanu, chifukwa politically mukuzimaliza nokha. Inetu ndine zanu, ndimakukondani anzanga. Izi zimukuaveka azimayi okhaokha saluzi, ndikumakuyimbirani nyimbo, ndikumakuyimbirani m'manja pamene paja mukunjoya, koma politically mukuzimaliza nokha. Nzache wawiniko, nzache wawiniko from Njeza village, T/A Mabuka, pafupi pafupi fupi nduko. Club Junta, building better.